Right? Of course, she blood clot, but who a tell mi not tell a lie pon her? She seh it fi true. Oh, well, daddy, I can't tell us that she said, 'cause if one of my daughter, if certain of my daughter dem come tell me something. Annie. 'Cause mi see Police Kiss yah, mi see it pon video suck hood. So him a straight lick it back. 'Cause the amount of hood weh yuh suck. But we can't use, but we can't use the suck hood cuss for girl nowadays. Nuh mek mi fall out pon this. Leave mi alone, 'cause mi nah trouble unu. Yuh see mi a come bout unu. Oh. 'Cause if yuh a blood clot big nasty bow cat, have him a suck out yuh blood clot and him a dirty lick it back. Sister, I go delete this. That time I go delete the Jabas video, 'cause that's And mi have it on mi phone with one big John inna yuh blood clot mouth corner. Nuh ramp wid mi, Annie, 'cause mi head nuh good. Come on, guys, 13 roses. Yeah, wid mi and yuh. Go argue wid Ticky dem, yuh talk bout yuh share dem and Kim Kim and 13 roses. Guys, nuh send the roses dem on my birthday. Call mi father name now, 'cause it nah go nice. Fire. Okay. Gyal a liquor, you know. You know, gyal a liquor now. We know that vibe, you know. Four roses, guys. You know, she under liquor. We know that. Guys, I'm not too loud in the shop. Anybody have a problem with loudness? Well, let me know so I can tone it down. Mi see what yuh said. Your favorite doll. Mi a give a warning. Mi nah do this with yuh now. Unu gwaan, some a unu gwaan back over unu a come from, no man. And a baby, what's up? Nearly, guys, nuh send nobody something on my birthday. Come on, guys. Oh my God. What a gyal dem treat mi bad for my birthday. Big up the gyal dem weh show mi some love. Mi nuh have no money gun. I get kinda ignorant. Paris, dem bed topic, but the shop look, the shop is located at 3833 No, no, mi son, I get kinda, yuh see mi start to, mi a And when you come in here, don't forget to ask for Kiss Me, Kiss Me, Kiss Me Baby. Kiss Me and My Baby. She had the nail tech. She did this for me, and I'm loving it. And all of you all are glorified by it. Yes, and we love it so much. But guess what? Tomorrow we're gonna talk about that. Today is the birthday, honeys. And mi nuh know wah a go gwaan pon the bus tonight, the gyal. Mi nuh know wah a gwaan. But mi know mi a enjoy myself. Got two trip on the pot. Mi seh mi and Annie blood clot over here. Mi seh, miss, I don't know what Annie say. I mean, I argue. Tell it pass today, your sister birthday now. When mi look to blood clot chat, mi seh Mika tek mi on, mi seh Anna tek mi on, mi seh the whole family a dem blood clot tek mi on. All a dem tek mi on. And mi seh Shay over here chip up dem dirty blood clot. Shay pick the daughter first and pick her till she bawl and pick the mama and dip. And I know mi nuh see dem a go stop on blood clot, so yuh come back blood clot, yeah. Yuh come back here again, Annie. That's why mi nuh follow yuh, yuh know. That's why mi nuh follow yuh blood clot. 'Cause mi member when yuh try fi yuh follow Kim King and try fi disrespect mi already. I'ma have yuh pon chalk line. Nuh care mi yuh play match, nuh care dem had mi with yuh, mi nuh stay fi too long. 'Cause mi uneasy. Don't run no joke with mi, mi nah run no blood clot. Mi is not that friend. Who a saggle yuh over pon the net talk bout dem? Nuh come fi mi and my man. 'Cause we rip up yuh dirty blood clot. 'Cause mi nah run go rent Airbnb and no, mi nah go run go rent Airbnb and buy body candle. Mi and man sit down and do big presentation and mi nah have one blood clot door. Oh. Mi nuh live no weh, yuh nuh live no blood clot weh. So weh supposed to do no chattings with mi? Oh. Don't mek the internet fool yuh, don't mek the hype trick yuh. Don't mek the internet trick yuh, don't mek the hype blood clot fool yuh, 'cause you and Jaden, you, Jabas and Jaden might have luck, Annie, but yuh nuh must have blood clot none. 'Cause when mi a step inna gyal neck, a step mi a step inna it. When mi can sympathize pon Jabas and Jaden, nuh mek mi haffi come fi yuh. Nuh ramp wid mi. Nuh follow dem. Cause memba yuh nuh have no secret fi mi. And memba mi have your bloodclaat storyline can tell yuh. Like a Egyptian bloodclaat pathway. Mi nah go over Jayden. A yah so mi a stay. Mek Jayden play wid mi look. Mek Jayden play wid Jabas. Mi nah move from yah so. 13 person wid a rose. 13 rose. A mi nah look no clout from unu, yuh know. Memba mi a di only bitch weh nah look no clout. Memba mi a di only gyal weh nah siddung wid Annie and Annie dirty shenanigans dem. A siddung like and friend up and look friend. Mi don't even like Annie. That's why mi nah talk bout her, cause mi don't even like her. That's why mi nah talk bout her. Cause Annie is nothing but pure carelessness. Oh. Annie and her family is nothing but pure. Annie and her family is one load of garbage mixed up together with shit. Dem nuh mek no sense, but dem bring down dem owna self pon di net. Unu bring down unu owna bloodclaat self pon yah. Nobody nuh haffi bring unu down. Come wonder which bloodclaat young gyal breed and nuh know di father. Triple chat. I have di pickney dem and dem nah go bloodclaat school, but dem pon social media a advocate fi man. Yuh deh pon social media advocate fi man. A man dis, a man dat. Don't fuck wid mi. Triple chat. We nuh have di money gun. Everything nuh worry bout Jakes, Jakes, Jakes. And Jakes nah bloodclaat, so unu call Jakes nuh deh pon di bloodclaat net. But unu waan always inna chatting wid bloodclaat big gyal. Mi will class unu. Cause seh mi deh so a bloodclaat do my live and want something, mi a call Jakes and him haffi buy it. Him cyaan tell mi no. And dat, this is the reason why I don't put Jakes on the net. Mek mi one stay fi angle unu suck body lick out batty bloodclaat. Batty man tek fuck suck hood bloodclaat. This is the reason why I don't put him on the bloodclaat net. Mi nuh want him over yah. And mi alone fi deh pon dis bloodclaat yah. Cause mi a careless people, that's why mi deh yah. Oh. Cause everybody want dem man pon di net. Everybody want dem man pon di net. Everybody want fuck somebody weh deh pon di net. Mi will stay pon di net, mi alone and hang unu, cause mi bloodclaat baby father name. Oh. Cause mi nah look no clout off a bloodclaat, unu never call unu bloodclaat name. For purpose. Cause pure lie unu tell. Dis minute yah police nah agree, di next minute yah a pure lie unu tell. Yuh see from Jayden and Jabas involve a prank. And unu supposed to know dat. From Jayden and Jabas involve inna Annie and her man scheme, yuh know seh a prank. That's why mi nuh look pon dem. And I care weh dem come wid, mi nuh business. Worse, Jaden and Jabba seh di people, mi nuh care. A prank. It nuh real. A just scam fi draw attention fi grab coins. Mi nuh waan inna dat, dat shenanigans deh. Di moment yuh see Jaden deh deh, from mi sit look and mi see Jaden deh deh. And mi a seh Jaden deh deh. Cause first him come out, him a pretend like him and Mika deh. When yuh bloodclaat look, him and Mika nuh deh at all, yuh know. But him a pretend cause him a look views. When yuh look, yuh see Big C, she back deh deh inna him house. Mi seh, what is, how di bloodclaat dis? Mi glad mi never seh nothing. And a di same thing when mi sit down and warn Triple bout him and bloodclaat Fabi first, she gwaan like she blind. Him never a go lef Fabi until up to now. When a him alone a spend. 13 person with a rose. A pure lie dem tell. And mi nuh think it serious so fi yuh tell pure lie fi somebody give yuh, cause somebody nuh like yuh, dem nah send yuh shit. Look how much crowd over deh. Cause mi never, somebody, mi never, mi see Annie with 12,000 scroll yesterday. And what she not even inna di bloodclaat top 10. When di ranking restart, mi pass her out. And mi never have so much. Triple chat. Triple chat. And Hardwell Money, come chat. And Hardwell Money Gun and Donut. Triple chat. We nuh have di live goal, we nuh have di money gun. Brown girl, thank you. Triple chat. Come on, guys, mi could use a triple. Use a triple chat. Come on, chat, mi could take mother four nuggets. Triple chat. We nah no more money gun, we nah no wheel, we nah no post, we nah no bike. Come on, a chat. This a mi coulda left my yard and mix up unu. Mi have clout already, mi nah walk a look none. It's a bloodclaat feel like seh mi a mascot pon this bloodclaat. Mi have people who genuine like mi fi mi, mi nah fi run behind unu, unu dirty shenanigans to be seen. If a gyal come here so come talk bout mi, nuh care how much bad she have, mi run her way. Cause mi see nuff a unu crumble and fall pon this pussyclaat. A years a mi pon this. And when it seems like nothing a bloodclaat gwaan and nothing a occur. Mi know di back wall a this. Mi can lock my eye and tell how this run. Oh. Mi nah go no bloodclaat when unu bungle up. Cause mi know when push come to shove and unu a look clout, a tell mi seh mi come deh and di whole a mi bloodclaat pussy did a leak. Cause mi deh wet up one settee. Guys, we a look a snipe. Chat, a 18K we a look fi go a four. Keep di Jabas, him come on now, Jaden come on. So it's a terms and terms, dem a look fi di clout. Jabas, him come on now, Jaden come on. So it's a terms and terms, dem a look wid di clout. It's a terms and terms. It's a terms and terms, dem a look wid di clout. Jabas come scrape dem, Jaden come scrape dem, seh Annie come scrape dem, seh Mika come scrape. A terms and terms, dem a look wid di clout. Snipe chat. Oh. Snipe. Mi nah look no clout over no big old gyal pon this. Mi a done. Mi can laugh. Mi can sit down and talk anything wid mi and my bloodclaat girls dem. And mi and dem rock this bloodclaat world. Mi nuh need no clout. Mi can be alone and rock it. Oh. Thanks, everybody. Mi nuh need no secret bout no gyal neither fi keep myself relevant pon this. Mi nuh know no secret. Mi nuh need no secret bout no gyal. Mi nuh need no secret bout no gyal pon di net fi keep miself active. Mi nuh need no clout fi no gyal fi keep miself active. Mi nuh haffi come out and, no, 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 fi keep miself bloodclaat relevant pon yah. Mi drink mi bloodclaat and when mi get up, mi shake all mi big back and gi di gyal dem a laugh. And collect mi coin. Mi can be unique. Mi a Gemini, mi a 48 bloodclaat different personalities. And every while mi like chat to people. Cause mi born mad. Oh. Power Tap shot. Too pretty fi mascara. Guys, I want 13 person with a rose.